Aşağıdakilerden hangisi 90 sayısının asal çarpanlarından biri değildir? 90'ın asal çarpanlarını ayıralım. Şimdi en küçük asal sayı 2'den başlayarak bölüyorum. 90'ı 2'ye böldüm. 45. 45'i 2'ye bölemeyiz. 3'e geçiyoruz. 45'i 3'e bölersek 15. 15'i tekrar 3'e bölebiliriz. 5 olur. 5'i de 5'e bölüp 1 şeklinde tamamlarız. Çizginin sağında çıkan asal sayılar bakın 2, 3 ve 5. Dolayısıyla 2, 3, 5 90'ın asal çarpanlarıdır. Ancak 7 90'ın asal çarpanı değildir. Dolayısıyla cevabımız Denizli.